nuhmei kam tu karam zauh di the ki sw tatmei thiak thay mak nga di the. Oi ho, tabui kum ni tha, ryanra lang nga ngam mak khe. Ai thay de, nang ryanra the twmei ramh sw dat khang thay mak nga di the. Oi, meipu azu daeng khou ni rozau the. Akhou naimei guay ni gutlou ngam the, tiki guay patmei phaan si ranv ranv the. Tingkum 12 ryanra guang kan ni the. Tabui swna, tabui thangc tatna. Jisu ta zauc ta khang, phatmei, mitiatmei, nudimei guay ta tigay datmeipu ta he. Ui, zauc ta khou. Nazarethmei Jisu, kata na di the, machun makmei. O, kamei na di the, mi tuang kalingmei machun kiu. Jisu daeng khou ata ni nduanglou o. Kata kahi rap di the, oi guay da rap puni de, tingkum 12 rap di the, zay tana oi ryanra bammei. Zay liam mara, Phuammei, nang kata kahi nuh mak ge. Ntumei, nang kahi nuh mak ge. Ding o. Kaphey tinna si kahi ta oi guay dat puni de. Oi kahi rap ni de. He Ravguangc, oi ngam mak hak the, theng khou lou o. Thow rui ata kahi cho? Meic guayna rui nang ta kahina ahina ta bam ni hei ki, thow rui ata kahina cho na kumna than ta bam di sw ka? Gaanv khat ata kahi the, akhou rui ngamv pat kan the. Oi tingkum 12 zay tatna ryanra hak bam tuang e, nang phey tinna si kahi tha guay dat puni twmei lwmna kahi tin the, kumna oi guay dat the. Alu le, nang ram lwm rui nang ta tigaylou the. Nchunzaenghna ta tho. Poubauhmei Ravguangc. Apoubauhmei Ravguangc. I'll be reading from Mark chapter 5, verse 34. And he said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your disease." Mark chapter 5, verse 34. Hi, Simon kasiam ne. pari tei how gay dai. Alau pang. Kumna sei pari khou rui, aniu maansei khang kukmei tei Ravguangc ta kukmei tuang mak ge twmei meic guayna howlou kan thini, meic guayna khou suaihiamloumei sw kan diu. Kumna sei hei, guang dat nimei khou ni aniu guayna kadamlou nchamc dat khang sw khou, meic guayna khang ai kalumlou puni de. Hallelujah. Ringhpouc Ravguangc nang ta thuanc ku e. Sei nang tuang ringhmei Ravguangc tuang latkaeng ta aniu nking nchamclou the, how nchamclou the. Meic guayna khou suaihiamloumei sw kan diu, guang dat nimei ganv khou ni nang suaihiam katha laatowmei tiswlou o. Jisu zanc sa nei guay tuang ku nai e. Amen.